Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Tassa Mia Rasmussen unammineq aallartilluinnalerpoq, K-33 2019-iminngaanniit peqataanikuunani peqataaqqilerpoq. Arsartussat qanoq piareersimatigippat? Tassa misigisimavunga piareersimalluta. Soorunalimi unamminikuunnginnami iluamik taanna pissanganarpoq qanoq ikkumaarnersoq. Kisianni tassa qaammatit arfineq-pingasunngusarluarnikuupput, aamma imminut tunniussimakuluurluta sungiusartarluta. Qilanaarpugut. Qanormi pissanganeq malugisinnaaviuk arsartut akornanni? Soorunalimi malunnartorujussuuvoq ukiorpassuit peqataanikuunnginnami aamma ilaasa unammerpiarneq ajoramik soorunalimi malunnartukuluuvoq. GSS ukiut 11-it imaluunniit pissartanngorniunnerit 11-it kingulliit pissartat unammilerpasi. Qanoq piareersarfigivisiuk taanna unammineq? Tassa ullumikkut eqqartorparput, uanga unammineq arsarnerput atussavarput, sungiusarnikuusagut taakku atussavagut. Aamma kampi siulliugami soorunalimi pissangasussaagami, tassa eqqissivilluta tassa unammissuugut taakku tempoa malinnaveersaarlugit. Taava assersuinermi qanoq inissisimaffigissavisigit? GSS-ikkut avataaninngaanniit måleriartartut ikittuugamik. Taamaammat sassarfigivallaarnaveersaarnissaa ima taanna eqqumaffigissavarput. Aamma sukkasoortaqarami forsvar fire blokkitaa qaninnissaa taanna. Ja, iluatsinniarsarissavarput taanna. Unammilluarisi. Qujanarsuaq. Taavalu aamma aajuna GSS-ermiut sungiusaasuat Johannes Groth. Johannes, tassa unammineq aallartilluippoq, ukioq manna ilissi pissartanngorniunnermi unamminersi siulleq, qanoq piareersimatigippat arsartutit? Isumaqarpunga arsartut piareersimasorujussuusut, ukua februarimi sungiusaasunngoqqikkama sammisat assigiinngitsut assersuinermi aammalu angribimi aftale assigiinngitsut ukua sapaatip akunneri marluk kingulliit assorsuaq sammivagut. Aammalu maani Nuummi NÛK-nut byturneringi unammigaangatta misilittaasimalluta. Taamaattumik piareersimavugut aamma tamakkiinissarput maannakkut arsartut qularinngilara taanna takutikkusussagaat. Ukiorpaaluit iligiit unamminikuunngissatik arsartuit unammilerpaat, K-33 2019-iminngaanniit peqataanermut kingorna aatsaat peqataaqqittut. Arsartutit tassunga qanoq inissisimappamita pissangasoqarnerluni? Tassa eqqartukannerparput ilaanni soorunami nalorsalaarpugut kikkunuku unammilerigut, kisianni tusallattaarpagut pikkorissortaqartut minnerunngitsunik inuusuttunik. Kisianni uagut GSS-ini imaattorujuaannarnikuuarput immitsinnut samminissaq kikkulluunniit unammigaluarutsigit. Taamaattumik kisianni eqqartorparput nuannaarutigalugu K-33 aamma tamaani najuummata maannakkut. Taava assersuineq eqqarsaatigalugu qanoq aallartissavisi? 6-0-imik aallartissaagut. Taava sungiusarnikuuarput ingammik qeqqaniittut siuartarnissaa taanna balanceerniarlugu, vurderiisarlutik ilumut siuassappaat imaluunniit tunuarsimaannassappaat. Aamma arsartut kikkut akilerinerlugit apeqqutaallutik. Tassa vurderingi angribimiinnaanngitsoq vurderingsspilleqassaaq, kisianni aamma assersuineq vurderingsspillertaqassaaq. Tassa Pointitigut isertitatigullu inissilluarnerat marluk tassaassapput sapaatiuppat finalertussat. Suli ullerpaaluit unammisaqattaartussaavusi. Arsartut tamarmik aallartinniarnissaat qanoq eqqartorpisiuk? Tassa unamminermi tiguniarpagut. Aamma ukioq manna bytuneringimi NÛK-nik ajorsarnikuuvugut. Una GM-i tassani eqiallatsisorujussuuvoq, GM-imut piareersarnerput aamma tassani sukannersutut ippoq. Taamaattumik piareersarluarnikuuvugut arsartut aamma sukataarutivittariaqarlugu, aftaligut atuittariaqarlugit, taakkua tassami eqqartornikuuagut. Suu. Unammilluarisi. Qujanaq. Yes, arsartussat K-33-mi arnani maluginiagassat immaqa ilaapput Julia Steenholdt, GSS-imi inuusuttunik arsartuunikoq. Taava aamma una nummer 10, Aila Bibi Knudsen, qanittukkut Iligiinni aamma inuusuttut angajulliit unamminerani peqataavoq, NÛK-mi illit ippassaq eqqaavat Akutaana Kreutzmannip siorna. Angutimmarik Kreutzmannip nersualaarsimagaa kiisamigooq silataaniit pissuttumik isertitseriallaqqissumik takusimalluni. Aila, suu. Aila Bibi. Pissanganassaaq una unammineq qanoq aajuku GSS-ip arsartui. Una ilimagisariaqarparput qanorsuaq taarseraasinnaapput. Ilaana. Iligiit sakkortussusaat imatut annerusumik nikisinngikkaluarlugu. Taamaappoq. Kisianni taamaattuupput isersimaqqaartartut Andrea aamma Maja Lyberth. Taakku pingaarutilerujussuusarput, kisianni aamma målmanditigut toqqagassaqarluarput. Aajuku K-33-miut arsartui. Tassa. Veteranertaqarput aajuku. Suu, K-33. Sukasaqatigiinneq kingulleq. Illiaqatigiissallutik maannakkut piareerput, inersuarmi oqaluttuusoq nipangiinneriarpat ilimanarpoq illiaqatigiikkumaartut. Aliana Kissaviarsup. Ilaa. GM-ertut tusaallugu. Taamaappoq. GSS aamma soorunami sukasaqatigiilluni nilliaqatigiissaaq. GSS-ikkormiut aamma akuleriilaartarput, uku misilittagaqarnerit aamma inuusuttunnguanik akoqarput. Tassa taamatut ilaa aamma isertitsiartorujoortaramik, taamaakkamma ukiut 11 atatiinnarlugu pissartaanerani aamma apeqqutaasorujussuuvoq taanna. Uani unamminermi aqutsisuussapput Oluf Josefsen aamma Otto Larsen. GSS-ikkut siornatigut qeqqani assersuisartui Arnannguaq Steenholdt aamma Nivi Berthelsen uninnikuupput, kiisami pensionernikuupput, ukiorparujussuit ilaasarnikuullutik. Takussuarput uani unammersuarnermi arlaatigut malunnaataassanersut, assersuisuni pererunnartoq. Taamaakkaluartoq. Maluginiartussaassavarput nummer 17. Maannakkut arsamik tigummisoq. Ivaana. Siorna pissartanngorniunnerit Ilulissani naammassimmata assersuillaqqinnerpaatut toqqarneqarpoq. Suu, Ivaana. Katerliulluni iliminut assersuisuni katersuuffiullaqqittorujussuuvoq. Unammineq aallartippoq. Imminnut ilassaqatigiilaariarlutik. Maannakkut tassa unammineq aallartippaat. K-33 eqqartoriikkamittut qalinngallutik assersuinertik aallartippaat. Takussavarput assersuinermi saassussinermilu taarsiisaqattaarneq K-33 atorniarneraa. Ai, kusanaq. Tassami aamma ukua imminut ilisarisimalluartigamik. GSS-ermiut. Ivana Holm uani unamminermi siulliulluni isertitsivoq. Taanna. Anna Motzfeldt arsartoq aamma isiginnaartut ilaasa ilisarissaginnarsivaat. Torna siornatigut Maniitsormiut aammalu Nuummiut peqatigiiffii peqataaffigisarnikuuai. Kingulliatigut tusaasinnaarput kujamaallassimasoq. Ilaa. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaat K-33-miut. Nivi Fly siulliulluni GSS-ip måliini isersimatinneqarpoq. Porna pissillaqqittorujussuuvoq. Seeqqumiut qusersimanini taanna unikaallassimaarutiginikuuaa, kisianni tassa arpalersorfissaqarluariarluni pissillaqqissorujussuuvoq. Suu. Qangatangaatsiartarpoq. Taamaattumik aamma aatsaannguaq isertitseriartuusaarnermini aamma ukua unammisaasa Pornap piginnaasai nalunngilluaramikkit isuata tungaaniit taamaasilluni inissarsigaluarpoq. Antaja Heilmann. Tassa GSS-ip eqqissivillutik tunioraaterujoortartut taava periarfissaq taamaasilluni takkutitittarlugu. Una sanimut nikerartarneq K-33 aamma inissinniarfigisussaassavaa. Taakani isuatungerpiaani inissarsipput marloriarlutik inissangaatsiarsuarmik. Taamaappoq. K-33-miut maannakkut periarfissarsiorput. Pipi Lund Kielsen. Naja Nuka Bjerre Christiansen. Porna sakattarneqarmat K-33 arsamik aallartitsissaaq. Isumaqatigiissutereerikkamik aallartitsiniarlutik oqaloqatigiipput. Nå, una aamma isuaniittoq Karla. Aap. Nuummi aamma arsartuusarnikuuvoq siornatigut immaqa. Taavalu aamma poorskisiorputilaarlugu futsalimi arnat inersimasut pissartanngorniummata I-69 Ilulissaninngaanneersoq unammeqataaffigalugu. Anja Hallmann. K-33 suli isertitsinngitsoq GSS taamaasilluni pingasoraarpoq. Aamma tupinnanngilaq pissanganaq timimiittoq K-33 arsartuisa maanna unamminerup aallartiminera minutsit siulliit katanniaqqaartussaassavaat. Ja. Ingammik tassa unammisassaqartarsimanngikkunik Qaqortumi taavalu siorna ilaanngillaamik ilaa. Aajuna isertitaat siulleq. Heidi Kreutzmann. Isertitsimmat K-33. Ukiut pingasut kingulliit inatsimmi pissartanngorniunnermi isertitaat siulleq iserpoq. Tassa 2020-mi pissartanngorniuttoqanngilaq taamani corona sorpassuarnik matooraatitsillarmat. Pissartanngorniunnerit siorna isiginnaartoqarfiunngitsumik Ilulissani. Arnat inersimasut pissartanngorniunnerit ipput. Taavalu aamma maani angutit pissartanngorniummata aamma taamanikkut pissutsit allaallutik. Suu, TV-kkut isiginnaaginnartariaqarluta. Maannakkut taamatut isiginnaartoqarsinnaalluni unammisoqarsinnaanngoqqinnera aamma. Soorunami isiginnaartut aamma nuannequtaasaqagamik nilliarpaluk, illersuerpaluk. Pilluarnarporluunniit. Suu, suu. Nuanningaarami. Nivi Petersen. Målimiittuusoq eqquinnarlugu. Antaria. Aalisallaqqitaqigami. Aap, aajuna. Sukkaqalunilu. Andrea Heilmannip uani unamminermi isertitaasa aappaat. Isertitsisuuvoq Andrea Heilmann, isertitami aappassaa. Ippassaq Nuuk arnat unammisaqattaarneranni marlunnik pointinneqarpoq. Taava takussavarput uku unammineranni kikkut pointinnattuujumaarnersut. K-33 uani unamminermi pointinnanngitsuussagaluaruni suli finalimut angussinnaanissamut periarfissaq pigisussaavaa. Taamaattoq pinngitsooratik Nuuk aammalu Akuleriit ajugaaffigisariaqalissallugit. Tassa Akuleriit ippassaq Nuummut målinik marlunnik ajorsaramik ajugaaniutivinnissamut. Suu, Akuleriit aamma suli finalemi periarfissaqarput. Periarfissaqarput GSS-imut taavalu K-33 ajugaasinnaassaguni. Najaaja anaananngornikuugami. Aatsaat februarimi iluamik aallartikkiartuaaqqikkami. Immaqa malunnalaarpoq. Niviffi assiilluarpoq. Isarnermisut. Nivi arsarluariarluni isertitsigiuminaattupilussuanngortarami aamma. Matorujunngortarami. Taavalu aamma saavatungiminiittuninngaanniit assersuisuni tikiorneqarluariaraangami suli aamma isertitsiffiuminaannerujussuanngortarluni. Aamma nunanut allanut unammisartuni tassa siorna VM-imut anguniuttoqarmat USA-mi illoqarfimmi Chicagomi pisumi nunarput sinnerlugu unammeqataavoq. K-33 maannakkut periarfissarsiornialerpoq. K-33 illersorneqarpoq. Torna Alianaak. Motzfeldt. Iluatsinngilaarlugu. Ivana. Ivana Holm. Isertitseqqippoq. Illersorneqalaaraluarluni taamaakkaluartoq målmand isigilluarnissaanut. Isigilluaqqaarlugu arsaq inissilaarinnarpaa. Akanna arsaq tigummisoq nummer 10 kiatilik. Inuusuttuarartaat K-33 isertinneqarpoq. Futsalimi aamma pikkorissorujorujussuuvoq Aila Bibi Knudsen. Tassa aatsaat 16-iinnarnik ukioqarpoq. Uku inuusuttuarartaasut K-33 una unammersuarneq qanorluunniit naammassigaluarpat misilittakkatigut katersiffittut aamma atorsinnaalluarpaat. Ane Sofiannguaq Frederiksen isertitsivoq. Taamaasilluni GSS arfinileraarluni. GSS-ermiut saamissaaleqinnginnamik. Marlunnik saamittaqarput. Titarneq qaangerlugu assiisoqarsimasoq dommeri naliliivoq. Nivi Petersenip tamanna isumaqatiginngikkaluarpaa. Aammami taamaannginnami. Suu. 3 meter. Nivi. Aila Bibi Knudsen isertitseriarnermini siullermini iluatsitsinngereerluni maannakkut arsamik aallartitsisunngortinneqareerlutik tunioraannertik nangeqqissinnaavaat. Aamma soorlu tulluarsinnaagaluartoq aamma isorliup tulliani qallunaat bakkimik taasagaanni illuatungaani inissisimasuuguni. Talerpiunerani taanna tulluarnerussagami. Ane Sofiannguaq Frederiksen. Målimiittoq assilluartorujussuuvoq. Susie Larsen. Ukiut kippallaanngilaq peqatigivara kisianni suli inuusuttuaraavoq. Tassa ima oqarsinnaavoq 80-ikkunnili unammersuaqataasalernikuuvoq. Assa. Taava aamma maannakkut Inuusuttuarartaasa ilaat isertinneqarpoq Julia Steenholdt, Nuumminngaanneersoq, maanna Qaqortumi najugaqarluni. Suu. K-33-miunut arsaqataasoq. Tassa ilinniariarnikuugama Qaqortumut. Assorarpallaartoqarmat. GSS arsamik aallartissanngortinneqarpoq. GSS-imi massakkut aamma isertinneqarpoq Aili Pedersen, ukiut arlallit aamma håndboldinngisimaareerluni massakkut håndboldertaleqqippoq. Tassa tuimigut akornuteqartarami, pikkorissukasiuvoq aamma. Taavalu aamma isikkami arsaannermi pikkorissorujussuulluni. Multitalent. Suu. Minutsit 12-ingajaat ingerlareerput. Målit. Arfineq-pingasut, Aili Pedersen. Isertitsivoq. Team timeout, K-33-miut piumasarineqarpoq. Iluarsiiniartariaqaleramik. Noget vand, få lidt væske, få lidt luft ned i lungerne, okay? Vi er først lige i gang med første kamp her, så der er meget nervøsitet. Ja. Husk, hvad vi har snakket om. Gejsten, okay? I taber den lidt lige nu. I glemmer at juble, når I laver nogle gode forsvarsaktioner. De har kun lukket syv mål ind. Det er skide godt i forsvaret. Vi skal bare have scoret i den anden ende. I kommer til at køre meget sidelæns i jeres angrebsspil. Kør mere mod mål, okay? Og hvis I så kommer igennem, så giv jer 100%, ligesom du gjorde, da du fik straffe. Og pas på, at du ikke kommer for langt ind i midten af forsvaret. Og så kommer I til at stå lidt fladt på dem her, dem der skyder udefra. Kom lidt frem til dem. Langhjørnet! Hej! Paasinaqaaq aamma sanimoortorujorujussuugamik. Suu, aamma una qiimassuseq. Taanna ujartorpaa aamma. Unamminermi aamma pingaaruteqartartorujussuuvoq. Assiilluaraanni, imaluunniit tunniussilluaraanni, imaluunniit arlaat arsarfiup iluani pisoq. Iluatsittoq. Takuneqarsinnaasumik nuannaarutigisarlugu taanna aamma unammisaasunut sunniuttarami. Suu. Ja. Aila Tuup Knudsen. Pulanngikkaluarluni ungasiarpoq isertitseriarfia, artoqarpallaarpoq. Aila Piipip isertitseriarnermini 3 meter ilummut qaangerniarsarinngikkaluarlugu. Silataani tassa toqqaannaramiuk. Arsaq Nivi inorsikkamiuk sassasilaartoq. Susie Pajuk. Karen Maria immaqa ilaasimasinnaassagaluarpoq. Kø Frederiksen. Kø Frederiksen. 2 minutsikkaarlugillu ajunngilaq isersimalaartaraluaruni. Holdimi sunniuteqarsinnaasupilussuussagaluarpoq immaqa. Kisianni inuusuttut ajunngeqaat. Karla Dekan misiliigaluarpoq. Iluatsinnaguli. Ulla arsaq tigulluanngitsooramiuk. Tassa sungiusaasup arsartunik piumasarisaasut tamakkiisumik K-33-miut arsartuisa takutinngilasorlu ila arsaq unammisamik annaappassuk assersuilluarnerup kinguneranik ersarissumik tamakku nuannaarutigisarnissaat. Ja. Mia Rasmussen eqqartoramik kisianni tupinnanngilaq pissangasoqarsimassappat. Siullerpaamik inersimasunut pissartanngorniuteqataasunut taamaattoqarsimassappat. Ai. Qiasunngunalaarluni arsaq iserpoq. Nivi akunnattoortitaarujussuarami assersuisut eqqoriaramik. isertitseriariaatsit assigiinngitsut marluk takuagut. Aala Pipi Knudsenip isertitai siulleq pissilluni aappaa qallunaatoorluulli Ipi Skåne taasagaat. Målmandiittuusunik akunnattoornartorujussuusinnaapput. Talerpik tummarsimassutigalugu talerpinnik isertitseriarneq. Imaluunniit saamiugaanni saamimik tummarluni saamimik isertitseriarneq. Susie målimiilluarpoq. Susie Larsen. Qimmakkiartuaat. Ila. Ila. Aamma upperisariaqaramikku ila aamma tassami. Nuannaarlutik arsarunik tassa, målit nikingappata ajunngilaq isiginagit. Ajunngilaq sumik tunniukkaluarpaa. Unammineq ilinniarfittut nuannisarfigiinnarunikku tassa taakkununnga nuannernerpaassuuvoq aamma. Aili, asseruminaattarami. Sakkortulaartukasiugami. Aili Pedersen. Siornamut sanilliullugu GSS-ip arsartui aamma allannguuteqalunnikuupput eqqaatsiareerpat Nivi Berthelsen. Unammisartutut peqataanani iligiillu ungataatungaani ikiortinut ilaalluni peqataavoq. Aamma Arnannguaq Steenholdt. Oj, tassa aallartittoorutigivaat. Aila Baby. Aila Baby Knudsen pingajussaa isertitsivoq. Tassa GSS-ip aamma malunnarsipput Andreal ataatsikkut massakkut aneqqagamik, taava arsarneq soorlu tukatsilaartoq. Saassussineq sekundit 10 ataallugit sivisussuseqarpoq. Suu. Aatsaannguaq. Malunnaataasaqaaq taakkua baanimi anigaangata. Minutsit 17 siulliit ingerlareersimalerput. Minutserpassuarni K-33 ataaseqaqqaannarsinnarluni maannakkut. Sisamaraaqqavoq. Nivi J. Petersen. Nivi aamma seeqquminik akornuseqqangaatsiarnikuugami, soorlu eqqaamanngilarsiornga peqataanersoq. Siorna peqataanngilaq. Ila, sivisungaatsiartumik tassa seeqqunik nukkassaqqaarnikuugamiuk. Kisianni tassani pingaaruteqarami qanorluunniit pilerigitigigaluaraanni, ajoquteqaraanni, nammineq timi naalaarluarlugu piariivinnissaq, utaqqigaanni ajoquseqqinnissaq taanna ungasinnerusaarami. Suu. GSS-ip pisarnermit massakkut sukkasuumik isertitseqattaalerput, K-33 taataagaluttuinnassanngikkunik kukkunaveersaalaartariaqassapput. Ivana Holmip uani unamminermi isertitaasa pingajuat. Aha, arsaq angumerisinnaagaluarpaa. Aap. Aniartortoq. Team timeout. GSS-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Aap. Taava JP og Ivana, I har treerne. Eller? Okay. Nå ja, undskyld. JP og U10. Okay. Ja. U12, U10, yes. Forsvarimi maannakkut taanna eksperimenteersinnaavarput fløjit, Ulla siuatallapput tassa. Ulla, Red Bull, kom her. Det der med, at vi arbejder fremad. Vi kan godt eksperimentere med det nu. Og hvis det er fløjen, der bliver nede, så kan vi godt arbejde med, at det er backen, der kommer op og tager treeren, altså eller deres playmaker. Hvis det er sådan en eller presserippat illuani, taava tiujartorlugu qeqqani. Okay? Unammineq tulliuttunut una piareersaatitut isigineqarsinnaalluarpoq. GSS-ermiut team timeouternerminni aallartinniakkat uteqqartungaa tassa maani siuaqqallualerput taava, siuaqqaneq illersorluaannarlugu unammineq tulliuttunut assersueriaatsit aammalu allat sungiusareersimasut misilittaqqilaarlugit. Suu, aamma una massakkut stregimi isertippaat nummer 10, Aili Lukassen. Aamma inuusuttuaraarannguuvoq. Sikorsuit alianaavipput tusaallugu. Aili Pedersen. Kisianni sikorsuit avissaalaarsimagamik. Suu. Aili Pedersen tassa attorneqanngikkaangami isertitsisarpoq. Unitsissagunikku tassa siuarfigisariaqassavaat. Minutsit 11 amigaataapput muminnissamut. K-33-miut maannakkut periarfissarsiorput isuaninngaanniit Karla Tikarma aallarmat tunioraanneq Ujerlaut titarnerup pissanganik apuutingajalluinnaqqissaarpaat. Susanne B. Sporsheim. Oj. Tuneriarneqarmat. Ilona Lennert. Periarfissaq ngaatsiarsuaq. Kaluaq. Muminnermi aamma oqaloqateqalaarumaarpugut dommerit aqutsisuat Jørgen Svane ullumi Danmarkiminngaanniit tikittoq. Dommerit maannamut eqqumaffiginiagassaannik nassuiaatilaarumaarparput aamma ippassaq unammisaqattaarnerit YouTube aqqutigalugu toqqaannartumik isiginnaarsimavai aammalu dommerit nalilersuineranni atugassanik piareersaareersimalluni. Taamaattumik dommerit maannamut ingerlanerat pillugu Jørgen Svane nassuiaateqartilaarumaarparput. Minutsit qulingiluat sinnerlugit amigaataasut muminnissamut GSS-ermiut maannakkut periarfissarsiorput. Naja Lyberth. Anna Heilmann. Ilunnguaq Broberg. Tassa GSS-ip arsaq taamani ingerlaterujoortaramikku assersuisut ammarniarujoorlugu. K-33-kkut uku ungasillutik assersuisunut tunioraatserujuuginnaavikkamik taamaakkami assersuisut imatut nikisippallaassanagit, isertitsiniarnissarlu taamaasilluni ajornakusoorluni. Suu aamma una sanimut nikerartarnerat kingullinngullattaagami taamaasilluni. Isuata tungaaninngaanniit GSS isertitseriarnissaminut periarfissarsillattaavoq. Anja Aviaja Heilmannip. Inissisimalluarami, suu. Aamma taanna misilittagaqaqigami atuarsinnaagunaramiuk sumoorniarnersoq. Tulleriiginnaat arlallit K-33-miut isertikkamik qiimmaallaatigeruttorlugit. Akuttuumimmata maannakkut soorluuna aamma taqiallaqqilaartut. Aajilu aamma tassa sukakkaluttuinnarluni. Suu. Aammaluunniit unammisaqarnikuunata ukiorsuaq naapitaasiulli GSS. Pissartanngorniunnerit 11 kingulliit pissartut. Suu. Soorlu immaqa. Ei, Aani Sofiannguaq silataani isertitseriallartoqigami. Arsarluaraangami aamma målerparujussuarnik isaatitsisarpoq. GSS aqqaneq-pingasoqartillugu isertitsisuuvoq nummer 8, Aani Sofiannguaq Frederiksen. Minutsit arfineq-pingasuinnaapput muminnissamut. Titarnerup killinganinngaanniit ajattaasoqarsimasoq dommer Otto Larsen naliliu. Taamaattumik GSS arsamik aallartitseriartussanngortinneqarluni. Malunnarpoq Najaja Lyberth siornakkunni unammeqataasarnerani sanilliutissagaanni isertitseriartarnera akuttuumisimavoq. Soorlu aamma arriilliallalaarsimasoq. Anaananngorlaajunera aqqani. Torpeqqissaqqaarpoq. Ilunnguaq Broberg isertitami aappassaa isertillugu GSS 14-eraartippoq. GSS 14-eraartillugu isertitsisuuvoq nummer 6, Pilunnguaq Broberg. Pipi Lund Kielsen tusialaarluni aniartarpoq naluara arlaannik tutinerliorsimanersoq maannakkullu isertinneqarluni. Qeqqani agguaasutut Julia Steenholdt. Aamma unamminerit ingerlaqqippata alutornartoqartussaavoq. Juliap anaanani unammisussaagamiuk. Ila. Ippassaq Nagdlunguaq iligiillu unammimmata Annassik aamma erninilu unammipput. Suu. Ataataa anisitaavoq erninnguani ajagaatsiaramiuk. Suu. Uanga arnannguaasuuguma paninnut aqqutissiuisaqattaassagaluarpunga. Assersornagu. GSS-ermiut assersuisui eqqumarilluarput. Qanorluunniit siuaqqatigigaluaraangamik qasukkarneq ajoramik. Dommerit pilluni kingusimammagu Dorna Motzfeldt isertitseriaraluarpoq, immaqa tunniussinerit ataaseq marlulluunniit taamaallaat pippata dommerit siggartussaapput. Tamannali pinngitsoq arsaq anilluni. Minutsit tallimat sekundillu 20 amigaataapput muminnissamut. Uku unammisut naammassippata tulliuttoq aamma pissanganaq. GSS aamma Nagdlunguaq angutini unammissammata. Ila. Naassinnaavoq taanna unammineq nukersorfiungaatsiartoraasiit. Ilimanarpoq. Taakku unammigaangamik taakkua arlaannik susoqalaartuaannavittarami. Dommerit pillunnganinngaanniit Heidi Kreutzmann uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Julia soorluuna misilittagartuneruleruna aamma qeqqanut tunioraallaqqinniartoq. Ilaana. Isuata tungaanut silaannakkoorpallaarnagu nateq aqqusaaqqaarlugu tunniuteriagaat arlallit inussaminnut apuuttaqattaarput. Tassa. Uku taama assersuillaqqitsigisut unammineranni taamaasiullattaarnerat alutornarpoq. Minutsit sisamat sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Tassa isiginnaartorpassuit. Inussivi inussaaleqinngitsorujussuuvoq. Suu. Ullut tulliuttut unamminerit naligiiffioqatarsinnaasut pilerpata qanoq inoqartigiumaarnissaa, ja, nilliasoqartigiumaarnissaalu takussallugu pissanganarpoq. Ilimanarpoq aamma una unammineq kingulleq unnummut, ukununnga tulliuttut angutit qulingiluaqqat aallartittussat nuannissaqaaq, imaassinnaavoq issiaviit suli amerlanerusut inunittut. Kisianni ulikkaaqqangajavippoq Inussivik. Alianaarrapput isiginnaarsinnaanngornikuullutik. Ilumut. Siornami aamma arnat inersimasut. Futsalimi pissartanngorniupput maani Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi. Aajuna asseriarnerani straffiusariaqassaaq, titarneq qaangerlugu tummaqqagami. Aamma naapigiaramiuk. Aap. Pissilersoq. Meerartaat Aili Lukassen. Ai. Ala. Immaqa pissangasimassaaq. Suu, kisianni aamma nuannertarpoq takullugu ilaa GSS ippassaq angutit unammimmata aamma taanna eqqaatsiareerparput. Unamminerni akisussaaffimmi tunillattaasarpaat inuusuttuarartatik. Julia Steenholdt iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. Aportaavoq. Aili. Aajuna strafferluni isertinngitsuullatsiarnera. Tinngitsuulaaq. Centimeterpassuunngikkaluarpoq. Ila. Inuusuttuarannguugaluarluni aamma akisussaaffeqangaatsiarpoq uani assersuineq qeqqani inissisimatitaagami Aili. Pilunnguaq. Suusip matuai. Joo. Ajunngeqaaq. Minutsit marluinnaapput muminnissamut. K-33 muminnermi eqqartugassaqaalupput. Kisianni GSS-ip malittuinnarnik isaatitsileraluarnera minutsit arlallit kingulliit unikaallatseqqavaat. Namminnerli apuussiniarnertik taanna iluarsiniartussaallugu. Tassami måli nikingassut isiginaveersaassavaat taavalu qiimasumik nuannaarlutik arsarunik imminnut aamma qummut kivissinnaagamik taamaasillutik. Ilona Lennert isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. GSS-ermiut isertitaat agguataarluaqqasorujussuupput. Inunnut ataasiakkaaginnarnik pinnatik arsartut arfineq-pingasut isertitsisaqattaarput. Aamma ilisarnaatigilluartarpaat taanna GSS-ikkormiut. K-33. Karla Pitam uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Julia Steenholdt tunillualaavikkamiuk. Julia takunnilluartaqigami. Suu, kisianni aamma maluginiarpara aatsaaginnaq natikkoortillugu isuata tungaanut tunniuttagaa immaqa pingasoriarluni iluatsereersoq. Aatsaaginnaq GSS-ermiut Takkarsuaq. Asserpaat. Ja, atuaapalluttaramik, ilikkapalluttaramik. GSS-ermiut sukkaqigami K-33 pisarisaqattaarpaa arriinneratigut. Ilona Lennert isertitseqqippoq. Tassalu minutsit 30 siulliit ingerlareerput muminnermi K-33 arfinileraarpoq, GSS-ermiut 16-eraartut. Ja, Noah apersuisussaassooq piareeriarluni. Tassa dommerit nakkutilliisuat oqaloqatigilaartussaassavaa. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland.